ahí dentro de la municipalidad. Salga. Maestro, ¿de dónde usted? ¿Por qué? Comunal. Vale. No cuesta nada decir eso. No cuesta nada. ¿Y tú de dónde soy? Soy bombero y soy poli. ¿Dónde, ¿Algo más? ¿Dónde está? ¿Poli? Soy bombero y poli. ¿Qué? Vamos, ven. Ven. Ah, no cuesta nada decir eso. Poli, vale, callan. ¿Cómo dijo? Están todos testigos. Van a cagar solo. Vamos a cagar. Van a cagar solo. Habla bien, ¿no? Bien. Es el que me amenaza. No, no molesté. No. Bien, ¿y tú? Cabo, ¿puedes sacarlo del Sí, lugar? no, dice. ¿Puedes sacarlo de aquí?